Sofonie. Peraule dite dal Signôr a Sofonie, fi dal Etiop, fi di Godolie, fi di Amarie, fi di Ezechie, sot di Gjosie, fi di Amon, re di Gjudee. La zornade dal Signôr sore di Gjude. Judizi cuintri di Gjude. Propit, o tirarai dongje dute la face de tiere, sentence dal Signôr, o tirarai dongje oms e nemâi, o tirarai dongje i ucei dal cîl e i pes dal mâr. O fasarai inçopedâ i triscj e o fasarai sparî l'om de face de tiere. Sentence dal Signôr. O slungjarai la mê man cuintri di Gjude e cuintri di dute la int di Gjerusalem. O fasarai sparî di chest lûc parfin i vansums di Baal, il non dai servidôrs insiemi cui predis, chei che si inzenoglin sui cuvierts denant de schirie dal cîl, chei che si inzenoglin denant dal Signôr e po a zurin par Milcom, chei che si slontanin dal Signôr, che no lu cirin e no lu bassilin. La zornade dal Signôr. Tasei denant dal Signôr Idiu, parcè che e je dongje la zornade dal Signôr. Il Signôr al à prontât un sacrifici, al à smondeât i siei invidâts. Cuintri dai sorestants e dai siôrs. Al sucedarà, te dì dal sacrifici dal Signôr, o vignarai a cjatâ ducj i princips e i fîs dal re, e ducj chei che a van vistûts cu la mode dai forescj. O vignarai a cjatâ ducj chei che a van sù fin sul soiâr dal re, che a jemplin il palaç dal lôr paron di violence e di falsetât. Cuintri di Gjerusalem. Al sucedarà in chê dì, sentence dal Signôr, berlis da vuei che al rive de puarte dai pes, çuladis dal cuartîr gnûf e grant sunsûr dai cuei, craçons de int dal pestel, e je fruçade dute la int di Canaan. A son svinidrîts ducj chei che a pesin l'arint. E al sucedarà in chê volte, o sgarfarai par Gjerusalem cui ferâi, o larai a cjatâ chei cence fastidis, chei che si lassin lâ a lis baracadis, chei che a pensin intal lôr cûr: il Signôr nol pues fânus ni ben ni mâl. La lôr robe e sarà rafade e lis lôr cjasis sdrumadis. A fasaran sù cjasis, ma cence lâ a stâ dentri. A plantaran vignâi, ma cence cerçâ il vin. La zornade dal Signôr e je zornade di rabie. E je dongje la grande zornade dal Signôr. E je dongje e a rive tun marilamp. Berli mareôs de zornade dal Signôr. Un vuerîr che al dà sù il berli di vuere. Zornade di rabie. Chê zornade, zornade di spavent e di tribulazion, zornade di burlaç e di tampieste, zornade di scûr e di fumate, zornade di nûl e di scuretât, zornade di sunôrs di trombe e di bataie, su lis citâts rinfuarçadis e su lis toressis di cjanton. Ju ju ridusarai te streme, e lôr a cloparan come vuarps, parcè che a àn pecjât cuintri dal Signôr. Il lôr sanc al sarà sparniçât come il pulvin e la lôr cjar come il ledan. Ni l'arint ni l'aur nol podarà salvâju. Te dì de rabie dal Signôr, dal fûc de sô passion, la tiere e sarà glotude. Di fat al fruçarà, anzit al svinidrissarà dute la int de tiere. La zornade dal Signôr sore di Gjude. Invît a mendâsi fintremai che si è in timp. Daitsi dongje, meteitsi adun, int cence pêl di vergogne, prime che us sparnicin lontans, come il stranc che al sparìs tune zornade, prime che al plombi sore di vuatris il fugôr de rabie dal Signôr, prime che plombin sore di vuatris la zornade de rabie dal Signôr. Cirît il Signôr, ducj vuatris int sclete de tiere, che o meteis in vore i siei comandaments. Cirît la justizie, cirît la scletece. Salacor o cjatareis un ripâr te zornade de rabie dal Signôr. Sentencis cuintri dai forescj. cuintri dai Filisteus di soreli a mont. Gaze, di fat, e sarà un lûc bandonât, e Ascalon un desert. Asdod le pararan vie in plen misdì. Ecron e sarà svinidride. Puars mai vuatris ch'o viveis adôr dal mâr, gjernazie dai Creteus. Ve la peraule dal Signôr cuintri di vuatris. Ti sbassarai, tiere dai Filisteus, ti lassarai cence nissun. Tu sarâs un lûc là ch'a passonaran i pastôrs, un lûc di sirais pal trop. La cueste dal mâr e deventarà paronance dal rest de cjase di Gjude. E laran a passonâ dilunc fûr dal mâr. Sore sere laran a polsâ tes cjasis di Ascalon, parcè che il Signôr lôr Diu al vignarà a cjatâju e ju tornarà a menâ dongje dal esili. Cuintri di Moab e di Amon. O ai sintude la ofese di Moab e lis beleadis dai fîs di Amon, che a àn ofindût il gno popul, che a son montâts in superbie cuintri de sô tiere. Pa la cuâl, come che jo o vîf, sentence dal Signôr, Diu di Israel, Moab al deventarà come Sodome, e i fîs di Amon come Gomore, un cjamp di buralis e un grum di sâl, e une desolazion eterne. Il rest dal gno popul ur rafarà dut. Ce che reste de mê gjernazie al ereditarà dut. Chest il lôr distin pe lôr superbie, pe ofese e pe rogance che a àn vude cuintri dal popul dal Signôr des schiriis. Il Signôr si è palesât trement sore di lôr, sigûr che al svinidrissarà ducj i idui de tiere. A vignaran a adorâlu, ognidune partint de sô tiere, dutis lis isulis dai forescj. Cuintri dal Egjit e de Assirie. Ancje vuatris, int de Etiopie, o sarês vitimis de spade dal Signôr. Al slungjarà la sô man viers de tramontane e al sdrumarà Assur. Al fasarà di Ninive un lûc bandonât, une tiere arsinide come il desert. A laran a covâsi i trops, ducj i nemâi de valade. Ancje il pelican, ancje il riç, a passaran la gnot framieç des sôs sculturis. Il çus al petarà berlis stant sul barcon, il corvat stant sul so jâr, parcè che il so cedri al è stât fiscât. Cheste e je la citât cence fastidis, che si sintive sigure su la sô sente, che e pensave dentri di se: Jo e fûr di me no 'nd è nissun altri. Cemût mai ese deventade un desert, une cove pai nemâi? Ducj chei che a passin par dongje a sivilin e a scjassin la man.